Nasepte bung 15. Gentile gingtute leh Mosi dan. Mi kuate hiam Judea gam akipanin a hong suk ua, unaute kiangah, Mosi dan banga zek na sum kei uleh hotdam na hi thei kei ding uh, chiin a hong gen uhi. Huchiin Paul leh Barnabas in amaute kalhin nakpitaka kisela a kilan ziak un, huai thubuai tungtanga Jerusalema sawltak liante leh upate va mu dingin Paul leh Barnabas leh a lak ua kuate hiam a sep uhi. Huchiin saptuamten a va kha ua, amau Gentile-te hong kikhek dan thu a gen zelin Phoenicia gam leh Samaria gam a tawnsuak ta uh. Huchiin unaute tengteng a kipaksak mahmah uhi. Jerusalem a tun tou un saptuam pawlte, sawltakte, upaten ana kipahpih ua, Pathianin amau zanga thilhihte a puang khe zelzel uhi. Himahleh Pharisai pawla mi gingta kuate hiam a kisa ua, Gentile-te zek sum ding leh Mosi dan a zuih chiat ding uh ahi, a chi uhi. Jerusalema saptuam khawmpi. Huan sawltak liante leh upate huai thu a ngaihtuah dingin a kikhawm uhi. Nakpia a kisel nung un Peter a dingtou a, a kiang uah, Mite leh unaute aw, Gentile-ten keimah kama tanchin hoih thu za a gingta dinga Pathianin nidang laia na lak ua kipan a hon seh dan na thei uhi. Lungsim theipa Pathianin eite hon piak bang mahin Kha Siangthou a kiang ua pe samin a tung uah a kipak chih a theisak hi. Huan eite leh amau khentuam neilouin ginnain a lungsim uh a hihsiangthou hi. Huchiin pipute leh eiten i zuih zoh louhsa hakkol tun ah a nungzuite tungah ngak a tum a, bangziaka Pathian kalh na hi ua, amau gintak bangmahin eiten leng Toupa Jesu hehpihna ziaka hotdam ding hiin i kigingta ngal ua, a chi hi. Barnabas leh Paul in amaute zanga Pathianin Gentile-te laka chiamtehna leh thillamdang a hih thu a gen lai un mipite ngaikhiain a dai sipsip uhi. Huchiin mipite a daih sipsip zoh un Jakob in a dawnga, Unaute aw, ka thu ngaikhia un, chiin a gen sim hi. Simeon in Pathianin amah min pu ding leh a lak ua kipan mite lakhe dingin Gentile-te a veh tung thu a genta hi. Huai thu zawlneite thu gelh a omsa toh a kituak hi. Huai khit chiangin ka kik nawn dinga, David biakbuk chimsa ka bawl nawn dinga, a siatna laia ka puah dinga, ka tungding nawn ding, midang a khosuak sunte leh ka min pu Gentile-te ka min kikoppihten Toupa a zonna ding un huai thilte tengteng a hihta hi, chiin khovel siamchil akipan huai thu theisakpa Toupan a chi, chih gelh ahi. Huaiziakin Gentile-te laka Pathian lam ngate hihgim kei ni chih ka thu sawm ahi. Milim biaknain a buahsak thil sianglou kingaihna nin, sahek lup leh sisan nek tawpsanna ding un a kiang uah laigelh zaw lehang ka chi pen hi. Mosi dan lah nidang lai akipan khoteng ah thu a tangkoupih ahih banah sinagog peuh ah Sabbath niteng in thu sim ahi, a chi hi. Jerusalem khopi thutanna. Huan sawltakte, upate, saptuam tengteng toh a pawl ua mitel Paul leh Barnabas kiangah Antioch ah hohsak hoih a sa ua, a telte uh min Judas, Barnabas a chih uh leh Silas ahi ua, huai mite unaute laka heutu deuhte ahi uhi. Hichibangin a gelh ua, a khut uah a khak uhi. Sawltakte leh unaute laka upaten Antiok khua, Syria gam leh Cilicia gam a Gentile unaute chibai a buk uhi. Ka pawl lak ua mi kuate hiamin noute kianga thu genin zeksum ding leh Mosi dan zui dingin a hon hihbuai ua, na lungsim uh a hon mangbangsak uh chih ka za ua, amaute hiai thu gen dingin ka sawl kei uhi. Huaiziakin thu khat sat a ka kikhop un, ka deihtak uh Barnabas leh Paul, Toupa Jesu Khrist min ziaka sihkhawk saloute toh mitelte na kiang ua hon sawl hoih ka sa uhi. Huchiin Judas leh Silas ka hon sawl uhi. Amau leng hiai thu mah kamin hon hilh ding uhi. Hiai thu poimohte ka gelhte uh chih louh ngal Kha Siangthou leh koute puakgik, kouten puakgik tuan ka na tung uah bangmah nga kei le ung hoih ka sa uhi. Milim biak na sa nek, sa sisan nek leh kingaih tawpsan le uchin, ka chi uhi. Hiaite na tawp uleh nou a dingin a hoih ding hi, damtakin om un, chiin. Gentile gingtute kianga laikhak. Huchiin a sawl un a kuan ua, Antiok khua a tungsuk ua, mipi a samkhawm ua, lai a pia uhi. Huan a sim khit un lungmuanna thu ziakin a kipak mahmah ta uhi. Judas leh Silas in zawlnei leng ahi ua, thu tampiin unaute a khamuan ua, a hihkip uhi. Huan huaia sawt khop a om nung un amau sawltakte kiang a pai nawn dingin unauten khamuang takin a pawtsak nawn ta uhi. Bangteng hileh Silas in bel a kiang ua om tak dih hoih a sa hi. Paul leh Barnabas bel midang tampi toh Antiok ah Toupa thuhilh leh genin a om nilouh uhi. Paul leh Barnabas kikhenna. Huan ni bangzah hiam nungin Paul in Barnabas kiangah, Khotenga Toupa thu i gen peuh a unaute om va veh nawn in, a omdan uh va en lehang, a chi hi. Barnabas in Johan Marka a chih uh a kiang ua tonpih a tum hi. Himahleh Paul in bel aman Pamphilia gama amaute kiksan a nasepna a kiang ua a hoh louh ziakin tonpih hoih a sa kei hi. Huchiin nakpiin a kisel ta ua. Huan a kikhen ua, Barnabas in Marka a tonpih a, Kupra tuikot lama longin a pai ta hi. Paul in Silas a tel a, unauten Toupa hehpihna a kepsak nung un a pi khe ta uhi. Huan saptuam pawlte hihkip zelin Syria leh Cilicia gam a tawn suak uhi.